belge. Les amis, cher public, dans votre émission de cinéma Moteur sur la chaîne de télévision Côté PO. Ce mois-ci au programme, on parlera cinéma avec les critiques de films, le box-office, les sorties à venir et un petit dossier sur Noël concocté par nos soins sur les films à voir en DVD au chaud sur son canapé. On commence par les critiques, c'est parti. This world's a treasure, but it's been telling us to leave for a while now. Your daughter's generation will be the last to survive on Earth. You're the best pilot we ever had. Get out there and save the world. Everybody ready to say goodbye to our solar system? To our galaxy. Here we go. Je suis perdu dans l'espace, je suis à la recherche du trou noir, je m'appelle Matthew McConaughey, je viens vous parler évidemment de Interstellar, le dernier film de Christopher Nolan, cinéaste surestimé pour certains, adulé par d'autres, alors qui revient donc aux affaires avec ce film Interstellar qui est une grosse fresque de SF, du space opéra, teinté de mélo pour le coup, puisqu'on va vraiment suivre les rapports entre un père et sa fille. Alors le film a divisé, c'est même la première fois que ça arrive, autant la critique et le public chez Nolan par rapport à ses blockbusters d'avant, plutôt intelligents à mon sens comme The Dark Knight ou Inception. Ce coup-ci avec ce film-là, les gens étaient perturbés. Moi, pour ma part, j'ai pas été hyper emballé, alors qu'au sein de la réaction de moteur, d'autres personnes ont vraiment adoré. Alors, je trouve que là, ce coup-ci, voilà, il est parti dans un truc un petit peu trop, à mon sens, écrit, un peu trop. Il a voulu, en tout cas, le rendre très réaliste et parfait au niveau de la physique quantique et compagnie, mais il s'est un peu perdu là-dedans. Et je trouve qu'il a, à vouloir trop donner de sens à certaines choses, on perd le mystère des choses et on perd l'intérêt des choses. Théoriser l'amour, pour moi, c'est juste raté. Matthew McConaughey, donc, comme d'habitude, joue très très bien dans son personnage, mais il est un peu trop parfait. Il joue le rôle du cow-boy texan, un peu issu d'un western de John Ford. Et moi, il ne me touche pas trop parce qu'il est trop parfait dans ses actions. Pendant tout le film, en fait, tout ce qui lui arrive, à chaque fois, il réussit à rebondir et à repartir sur autre chose. Voilà, j'ai pas eu d'empathie pour ce personnage-là. Et puis, les rapports avec sa fille, qui sont censés être très touchants, moi, ne m'ont procuré aucune émotion parce qu'il y a les violons de Hans Zimmer, la musique qui monte très très haut, des gros plans sur lui qui pleure. Et moi, je trouve ça un petit peu appuyé, facile, je rentre pas dedans. Et c'est quand même dommage parce que le film n'est pas exempt quand même de qualité. Il y a un très très beau visuel et des scènes quand même dans l'espace assez magnifiques avec des plans avec le cosmos, avec le trou noir, c'est plutôt chouette. Mais dans l'ensemble, la longueur aussi du film m'a gêné, 2h45, c'est quand même un gros morceau. Et voilà, personnellement, j'ai plus été touché par le Gravity, sorti l'an passé de Quaron, qui était plus maîtrisé, je pense. Et là, pour le coup, j'ai vraiment senti de la claustrophobie avec Bullock dans l'espace que ce coup-ci, donc chez Nolan. Donc voilà, d'où pour moi une note du film de 6 sur 10. C'est pas un navet, loin de là, mais j'ai tellement été déçu par cette œuvre-là que voilà, je n'arrive pas à en parler trop en bien. Après, dans Moteur et dans la rédaction, certains ont adoré, comme je l'ai dit au début de la critique, donc d'autres auraient mis 9 sur 10. Voilà. Moi, je restais sur un 6. Allez quand même le voir, c'est un film qui fait débat et c'est quand même... Il est intolérable que des barbares moustachus viennent compromettre les plans de César. Je t'avais prévenu, architecte. Les Gaulois n'aiment pas qu'on se promène dans leur forêt. Leur forêt? Non mais arrêtez de bouger, s'il vous plaît. Oh, non, mais où est-ce qu'ils se croient? Ils se croient chez eux. C'est bien le problème. Ah oui? Eh bien, place à la civilisation. Leur forêt, on va la déboiser. Faudrait la dégauloiser d'abord. Pour ça, je te rappelle que César compte sur toi. Et j'estime... Avez, centurion. Que se passe-t-il? Travailler plus pour gagner plus. Les esclaves se plaignent de l'inactivité. Ils s'ennuient. Les opérations sont momentanément suspendues pour cause de sécurisation du site. Comment? Comment quoi? J'ai rien compris. Oui, c'est pas grave. Bon. Astérix et Obélix, le domaine des dieux. Donc c'est le film d'Astier, créateur de Camelot, et de Louis Clichy. Alors Astérix, le petit personnage qu'on a vachement aimé quand on était petit en lisant en bande dessinée, revient sur grand écran, mais ce coup-ci par film d'animation. Et c'est quand même bien mieux que les films en live qu'on a vu récemment. D'ailleurs, à part le Shabbat qui était réussi, le reste était un petit peu navrant et raté. Donc là, on retrouve ce côté Madeleine de Proust. On a plaisir à voir sur grand écran ce personnage baffer des Romains et courir après les sangliers. L'histoire est vraiment sympathique, très rythmée. Alors, Astier a apporté ce côté qu'il avait déjà initié dans Camelot, son côté sens de l'écriture assez pointu, assez aiguillé, son sens du verbe, de la répartie, c'est juste génial à tous ces niveaux-là. La fin est magnifique avec un très fort climax. Après, le film n'est pas exempt de défauts. Il y a 2-3 choses qui peuvent un petit peu gâcher le plaisir. C'est ce côté trop enfantin à l'ensemble. Il n'a pas su apporter, comme Pixar ou DreamWorks l'ont fait avant lui, ce côté sens de lecture adulte. Là, ça n'y est pas du tout. C'est un petit peu dommage. Et puis, quelques scènes sont un peu ratées car trop vues ailleurs. Mais malgré tout, Astier est vraiment pas loin d'avoir trouvé la formule parfaite à la potion magique. Et rien que pour ça, quand même, allez le voir. C'est vraiment assez bien foutu. Donc, d'où la note du film de 6 sur 10.
Aim the camera at the car and start filming. Northbound through the alley of 187. Suspect vehicle is a black Escalade. Rick, start filming! Nightcall, c'est le titre français donné au film Nightcrawler de Don Gilroy. Alors en hommage à Kavinsky, au titre qu'il avait illustré pour le film Drive. Alors on n'est pas dans un Drive bis, pas du tout. Là le premier film de Don Gilroy va suivre le personnage donc de Lou Blood, qui est une sorte de sociopathe lâché dans Los Angeles, qui cherche le fait divers à tout prix et il vend ses images à des chaînes de télévision sur Los Angeles. Alors c'est interprété par Jake Gyllenhaal, qui trouve là son meilleur rôle. Il ressemble beaucoup au personnage donc de Travis dans Taxi Driver. Donc c'est vraiment un fou en liberté. C'est assez intéressant justement au niveau du scénario et au niveau de la construction du scénario, parce qu'il va vraiment traiter de tout ce qui est un peu les travers des médias américains, la course à l'audience, la perte de l'éthique journalistique. Donc c'est vraiment très très réussi. Au niveau même du visuel pour un premier film, il y a vraiment des très très beaux plans dans Los Angeles, même si on est quand même habitué à voir la ville de nuit dans les films de Michael Mann ou de David Lynch. Là vraiment il y a une vraie recherche visuelle. À tous ces niveaux quand même, c'est vraiment un très beau film. Il souffre d'un petit défaut, c'est un problème de rythme. Vers la moitié, les 3/4 du film, de par sa redondance des scènes où le héros part dans la ville, on est un petit peu lassé, mais la fin justement très amorale et un peu choquante relance un peu le tout. Donc c'est un film réussi, vraiment original, que je vous conseille, d'où la note du film de 7/10. Le box-office du cinéma français, donc sont les films qui ont le plus fait d'entrées en salle en France et au cumul, pas forcément les meilleurs films. Alors sur les 4 semaines du mois de novembre, les 5 places principales étaient occupées par 5e position, le Gone Girl de Fincher. En 4e place, le film Interstellar de Nolan. 3e position, le Hunger Games, la franchise avec Jennifer Lawrence. 2e place, Cocorico, un film français, le Samba. Et en première position, on retrouve le Labyrinthe, une nouvelle franchise d'Hollywood. Vos sorties à venir. Alors en film pour adultes dans les salles obscures, vous aurez bientôt Le Hobbit 3, la fin de la trilogie de Tolkien adaptée par Peter Jackson, ça tout le monde l'attend. Également Tombouctou, un film qui a beaucoup marqué Cannes, un film africain apparemment très poignant. Également dans les salles obscures bientôt Dumb and Dumber 2, les aventures déjantées de Jim Carrey reviennent sur grand écran. Exodus, là ça c'est un truc vraiment pareil qui a l'air assez exceptionnel de Ridley Scott, qui reprend ce côté un peu péplum qu'il avait déjà mis en place à l'époque sur Gladiator. Whiplash, un film un petit peu marrant sur la batterie, sur l'apprentissage de la batterie. Comment j'ai tué mon boss numéro 2, comédie américaine. Et enfin, A Most Violent Year. Alors pour les films plutôt pour les enfants, à Noël et à voir en famille, donc vous aurez 3 films. Le Bonhomme brise fer, adapté donc de la bande dessinée, encore une fois de Goscinny. Les Pingouins de Madagascar et La famille Bélier. Pour finir ce dossier, on va continuer avec les films à voir en DVD chez soi, sur le canapé, au chaud pour Noël. Alors si comme moi, avec ce grand froid, vous avez le poids de sortir dehors pour aller voir des films, vous pouvez aussi en voir à la maison, peinard dans le canapé, couché tranquille au chaud. Donc d'où la sélection que je vais vous proposer maintenant, avec quelques grands classiques et quelques films d'animation pour les enfants. Alors d'abord on commencera par La vie est belle de Frank Capra, qui est un chef-d'œuvre absolu, à ne pas confondre avec la version de Benigni. Également à voir en fait sur le canapé, Le Père Noël est une ordure, une comédie française qui passe toujours très très bien, qui est très très drôle. Également à vous conseiller les comédies, on va dire romantiques, comme Amélie Poulain, Annie Hall ou Quand Harry rencontre Sally. 3 très très bons films. Alors pour les enfants maintenant, je partirai sur du Miyazaki, le Totoro, qui est juste un petit chef-d'œuvre d'animation qui plaira autant aux enfants qu'aux grands, et également la trilogie Pixar. Moi j'aime tellement Pixar que je peux que vous conseiller cette trilogie-là. C'est pendant 6 heures du plaisir de cinéma. Et puis on finira avec le Pôle Express de Zemeckis, qui est un très beau conte de Noël. Dans les films plus récents, Le Dragon 2, si vous ne l'avez pas vu, était vraiment à voir. C'est vraiment un des plus beaux films de 2014. Et voilà, même matez-vous-le en même temps, dans la même foulée. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Voilà pour Moteur, votre émission spéciale Noël. J'étais ravi de vous retrouver. Rendez-vous en 2015 pour le prochain numéro spécial bilan 2014 avec le classement des 10 films préférés de la rédaction. Voilà, d'ici là, passez des bons moments en salle et des bons moments dans vos vies personnelles. De bonnes fêtes surtout, évidemment. Donc à Noël, attention au chocolat. Et au 31 décembre, attention à l'alcool. Je vous embrasse, j'ai été vraiment ravi de vous retrouver. Je vous dis coupez, à tout bientôt. Je vous embrasse les copains. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.